अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना पांथोय मंगांग ना मयामबु तरामना ओक्सबगा लोइनना इकोंगनो न खोइरमजरी ngasi sumayam gidamakta nungairaba wari masa ama puduna lakjari wari asigi mamingna Lairaba Nupada ngaobi Leisabi wari asibu ibirakpana Nikash Takhel wari asi mayam gi maphamda khudol tamjari mayam punna taminarasi yenglu khuding phajaba oina adamak uba matamni basanta haiba tha ase pakhang leisa pungak pharpa matam asida ahal laman singna hainaribani una ama kelakpa phawbada momon minok tawi haina basanta haiba tha asna lakpa matamda karigi asuk thamoi mana nongoliba nupa su nupisu tha asi lakpada iha haraunei mi oibada natana tha asi lakpada hailei phumna maksu harau minok tambaga loinana lairang mahaksu ningthina leisa tamjei basanta laklibi ningol ada Kada khiliba mingselmang adu da famduna maki semli momon minok tawna khwang mapa yongna sangliba samlang adu busu tapna manglom da pudarakduna samjet aduna tapna hali ho phajare isa dawna phajaba amat ta phawba leiramoi khul asida mama ibe ma arubi mahakna masana pida yengduna chaiboi lakpoi hairakpa wafamni lehauna ima aise asing ki phajabra phajabagi natro nama aina phajai hairi base thiraga bu phajai hairakidro numise changi dawrabani nangi ke badubo loisanba yadribo ising sokpa satpadubo adu yamna keri badubo kanaga unagadaba lege banangbo kaino ima aise leisabi pharabani khara ke tradi kaino handakdi kahino khangde wakhalsu yam nungai Sibu basanta haibaduraba ima hai taning deko angang ni rangam tawbra bune chai sa ba soiroi ngasi nana phawba sitba haibata ngairi aduga basanta la ikaidana angang na ne natik na ba sadana irang tawnu hairi basini ko idea chalo nami sangjing asida ne ising masing sokada bado souro salo nami tajing ida halo ko nangi ne chakhi ba halakta bido tawrokanu Lehaw mamada hoy hairamduna makuta sanabul ama paiduna wakal makalamna kungi pukri aduda lakli jangsilai masama u pharaba nupa mana lepliba mafamaduda mani sawang saban phajaba nupa adu nupi magi thanglen manja pamuba lembani kuidri makhoi ani khangnaba kuijadrabasu amana amabu thajabana henkhibana chahi ani ahum nungsinarpa amagum thamoi masak khangna nungsinai amana haiba wada amana sutaduna tathokda sinsu tawnei lehauna kayam kuirege lakpa kuidida lakpada ngairi ani ando isang sangna hauriba napi sing aduda phamduna wari sanei kaimathel jarke usoi ironba ani ado ngehak wari watai sanare yasang lakpa matamna oirakpana lembasu mayumda hankhri lehaw masu ising adu soktuna mayumda halei Lehaw adu khitang thengkhiba aduda wakhandadi asumna khanjai as matam sisu thengine tawrise ta lembaga ngehak wari sanarubada namisisu changaga leirame yumdaga changada base talleda aikhoi magi sakta aduda khonthi di soiroi bai as kaidawege nungsiba magi damak khonthi khara chababu nabu sunatabadubu asi haiduna mayum yongna balaklami asomda so arubi ada Masana pina chatkhraga halaktaba aduda mangonda leptuna halakti base masigi angang se aina khangabani masi tawrani se aina khangabani ba chakhi ba maphamdagi halakpagi wa leite ba ngasaita su haikrabani ba nganna halau haidana masindadi hoitamak haiba tawthorakpa thabangna hekta soiba nganglaba su ngangi haiba ai di ba ko khoidau se biri sauninga kadori dai asi haiduna thongal aduda yengthorakpada Masana pina sanglakpada ui mamana sauna leptuna leiramba ubada leihaw nganglani haibase masana adum khangjarabani oh handi hanbiri edana aikhoi sakhenbi sakphajabi se ising sokpa chatpabu adu koiriba adubo kadai de chatpagi nangbo kaithel daga chatladi numit nini humni di halakpagi wa leite ni ha ima ita amubido masu ising soktuna leiramba aduda ngehak wari sanabada thengdokhibani ba ima
ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯅ ꯊꯥꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦꯕ ꯅꯪ ꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇꯅꯦ ꯆꯠꯍꯟꯕ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯃꯩꯒꯗꯣ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯣ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯅꯃꯥꯕꯨꯛ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯧ ꯂꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯆꯠꯄꯅꯤꯅ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯐꯠ ꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯣ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯍꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯛꯁꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯊꯧꯗꯣ ꯁꯠ ꯇꯧꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯁꯥꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯍꯪꯉꯨꯔꯅꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯕ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗꯤꯕ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯌꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯥꯏꯌꯦꯁꯤꯅꯕꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯅ ꯁꯤꯇꯔꯒꯨꯞꯇ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯉꯥꯡꯗꯣꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯍꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯊꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯛꯄ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯁ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯁꯨ ꯊꯞꯂꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯊꯟꯇ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ngasi na sabu tumba thimbiraro lao ima gi na tambak da tumdaba chehi kaya hairakle na cha tumba yatre ngasi di ima na nausum isai saktuna na cha bo mukta pothan biyo ima lemba haukraba wari tangkak amaning singlagli mahak na chehi ahum surapa matam adawaidani lembagi mama thaba ado lemba bu pamduna mangol da phamduna mapureba mahakpu thabak halakpa ngaiduna masaga sanaduna leiri lemba mamit adu noiduna mama ai tamninge mamit che mathando isin ge tawre thaba masagi wa aduda momon tawduna isabu yamna tamning labrane hoi mama mama ai pobiyo pothoke mama ne isabu pothoke sese kolose mama ne isabu poduna sambirage hoi mama thaba mana masabu pokhatuna sumanga duda chatuna masek mangan galoina na thokliba thasa mahakpu yengna masabu sumli haina su mama oibi aduna masagi tungda tapna thaduna sumli mama babung na ingonda tumlam dai de hek sakpiba tha do sakpiyo aidi adobo hek sa aba hekta tumninge aduna sakpiyo ko mama Isana butaning ladi mama sake mit usiloko mama saage asi haiduna nungsiraba konpamda ngangle itablapna tha bung ton na cha morambi bobi sanam Nambige haibong charong amata thada birau thabung ton thabung ton lemba madi mama gi isai aduna nausum oina nungai na tumthakre thaba masana tumbadu ubada kaya da nungai na tumliba no yengo isa thoibase moi babung dusu kari toraba sano asuk thengleba si phawbada halakte ngasidi aibu asai bau thoga yengu sirane asumna tawrikan aduda thabagi mapuriba bisak ada thongalom da sanglakpadu ure bisak magi nupina sumang aduda masabu poduna leramba aduda hanglei mama imung da koksang duna potharamba yadro nangbo ipuroi bana thengla phawba halaktraga aina karigi nungai na tumduna leidoino
Adubo thengla fawba nathanta leibado nangbu kidabro. Isaga ngasaidagi sana sanaduna moi pabung ngairambani. Isadi tumkiba kyam kuire. Tumkiba tangairi ngasaidagi moi pabung bungai zarambani. Halak mandaba aduda tumthakre. Aisu nganna halaknabadi tawbani. Adubu thabak loisindaba yaroina. Thabak mapuduna si khang-khangdana haidana. Thabak do loisilamaga lakpada thengkre. Phare changasilo. Matamse ayore. Nangbu chakadi zaraba natro. Aibu moi pabung na hana sadabi. Aina hana saba yaukhabrane. Nangbu aina thenglabadi. Ai ngaidabi satho haiba natro. Nasagado sopatari nangbo. Thengna sak sadana. Moi pabung nanai nubidi. Ibu rebabu isor makni khana lachari bane. Isor nangonda aigi arembado kamaina pizadoino. Aibu ibab langsan ba oina thokani. Aidi Meetei aikhoigi satnabisu yamna nungsi. Aikhoigi satnabise aikhoina manghankrabadi ipa ipu singna thambiri basingse tungi naharol singna loina kaunakhrani. Aduna aikhoina aikhoigi inatbu niti niyam chumna chatlabadi Ishor mana susanbi bani. Chatnabi singse tunglam chatasu lehaunaba yokhatpi se aikhoina. Nabi nangbu aigi oina phangjabase. Aigi laibak yam phabani. Nangbu mapung upu khudingda aigi isagi mama oina adum leibiyuko. Lemba hoigi imung asi yamna ingna chikna leiba imung amani. Imung asida nongmatasu khana chainabagi makhol phawba tade adubu Aphaba midi laina supami haibaduni. Lemba mana chahi manga hairakpa matam aduda khundumaktada tamthiba laina ama lakpadagi khungi mi paktaknana sikhiba aduda thaba amadi pisaksu yauki. Madugi matung thaba bu pokpi ketukina lemba bu sauna bu yokpi rakhi. Mabo oiribi ketuki adusu ahan oisilakpadagi taibang mapuna lausinbikhi. Madudagi yum aduda lemba mathanta leirakhibani. Lemba Wari matek adu ningsing duna adumak leibak makha aduda adumak tumthakre. Ayuk aduda pombi sekla mahaksu yamgi saizin kayada pothaduna leirambadu toktuna masa singgidamak mapham kayadagi machinjak thiba chatnakhi. Arubi masa nupigi kada changlaktuna masa nupi bahudui. Hai lehau hagolune nangbo thengeni matamse sum tumsindun leirabadi nasadu phararoine. Oi ma hawalage nate sasa hawalo nasin nayaga do sengdoga na finarol amopa singdo sasa sudo uso. Hoi ba ima thokro yare chalo khara ngang adi yare ba. Nangko oiroi daba angang ni tan badane mapang karabani nang. Lehaw maso hawkatuna masin maya sengdok laga pirol khara puduna kongi pukrida sudok lami. Lemba lehaw hagi thongal aduda leptuna lehaw bu tholok pangai. Lehaw hagi thongal lomda haifet su yengi. Lambi aduda angang ama lakpadu hekui. Lemba angang adubu kauri. Tomba sida laune. Kai hagi ta lemba. Tomba noise lehaw da ta lemba do. Thongan da lehawina amukta haibigera. Hoi ta lemba ai haibige. Asi haiduna tomba ada lehaw gi yum tamna sinsinki. Ji lehaw. Arubi imungdagi tholei. Tomba noise lehawdi khungi pukrida phi suba salamgani ne. Nangbu kai hage habano. Idomsa adudei chalage. Jele hawdo oina kona hairage. Asi haiduna angangada kanna amuk chenkre. Tusangani ni he nangbo. Tamna chalu ne. Tomba nangbo onthokpa angang haibaduni he. Tamna chalu mi. Tomba hatho chelaktuna lembada pautami. Ta lemba jele hawdi yumdale hawde. Kadaida chakhi harke tomba. Khungi pukrida phi suba chakhina idomsa na haire ta lemba. Ai chalage ta lemba. Mamana ngangani. Asi haiduna angangada amuk chenkre. Lemba thuna khungi pukhiromda lai. Lehaw su phi suduna leirami. Thabak yam phai ko mi de. Lehaw onthokuna. Aya ta lemba nangdi kamaina leirami ba. Lemba lehaw gi mapa oira phamlaktuna. Ai lakpaga khangda khai phi suri badubu. Kanagi wakhan khali kandano. Ho nangi natana kanagi oidino. Sengabrane. Haijin badina teko. Ho senge pung seng hek senge. Aisa
Nangonda karigumba khara haigina lakpane. Noirom da susalure. Nang tholakmandabada tombada thazilaga hangalubada nang di sida chakhi haibada ai laabane. Kai leiraga aido tha kharadi langphai chalani. Nang na paw hainingba leirasu aigi maru poirida adum hairo. Maadi amu mayumda halakani. Kai gi khutakta chatoiba Athouba gi yum ama sabane. Selsu yamna phangada boy banina aisu yauksingi tawbane. Aikhoi gi yum thangnabada leiba tasinkhaido ayukta laga yawgirena hangbalame. Aisu adum yawragena ayabada adum pithokre. Adudi tha kharadi unaroine. Unarai. Ado hek halakbaga luhongnaba tawrodabani ko. Asengba. Asumna pakhang leisa anida wari sanaraba matungda lemba leihauda khut haiduna bidai piram laga chakre. Nungaita leihau masu chakriba nungsiba mabu yengduna mahaksu makhut haiduna leihawi. Matam ko bimana lepa yade haibagum chatkibana thakai amadi adumak haujingkre. Arubi laikai gi mase thokpi ibele hoida koithori. Mangol aduna thariba kauna phak adugi mathakta phami nupi ani ado ibeleina kari legi arubia lakthokta na laisibo koithore ibani kaino ise ho koithorang mande hairi bane ado aise nangonda karino ma haige tawraga ne phana kuina leirabani tansa sadadana kai wano ise hekta hayo nanaw ingonda singnaba leitana ho na sanu pido nupa amagang han unaraga lehawine ise aisu kai haideno khangtre angang maksu natrabanina hayurasu amu inkhalakpaga oire asoi angam thokradi ai tani mangjadoise aduna mana tawningbado tawjarasanu khali suise nupaduna bu pharabadi hekta chauna luhongthokpiradabani je arubi nangbu mana tawning tawbudo yaroine nangbo nasanu pina chara ani phawba sadana wana lenbaduro nangna pamisibo ise nupa masadubu Nisa pasaga yamna zabro. Nisa saba sadabana amaromda thamkhro arubi. Nangbu nupa masado lamza sarani ni he. Mama mapa leitraba. Mabo amana yo ambani. Adusu ahan oidana adum sikredana. Mayum aduda mathandani leiriba. Nupa masado lemba kawbani. Aigi ipamga naknana leiraba. Adugumba nupa aduda leiraga nasa nupido kayam nungaidawrige. Khallo nangsu amukta arubi. Nang se ibema arubia. Phana singboy khanbani aina adubu yadini nangso arubi mathaba kadu yaiduna hare aidi pungmang himangjaridana tawri basidia isa nupi ama poksa base loire haihaije arubi aigi laibakse upuda thomjilaga sirani aibo arubia ado aida hui sirum narum tawba malaga khonga leibana kaisu kanaroi nasa nupido nupaduga lapthokna basilu yam thuna siluko kanade bema aigi isegi masa masak matau phajaba senjau paiba amale aduga hekta luhong thoksi ise aduna su aingonda leisabi masa amata sila u haidana hairaga leirabani phakraba jani anganga do nisa pasaga se chaba nate khalu wakhando amukta muna khalu lin su sidaba saisu su tektaba aduna phatrani arubi nangbo ise ai amukta moi babunga tana jarakhige aduga wado Nekhaitana phajana amu ngangnarasi adudi ise ai amukta salukhige ise ai sale ko ise arubi masinda ngang dona thongalomdagi sanglei ai se mimangda chaphandori bani moina mabu makokto santhi hanbra haibani da laira nupanda da leiraga nungai na khaliraba nungsibana pukthande haibase khangdeba khangida nangasi imungse lan tawge bai arubi mangola duda ka khalaktuna masanubi bu kore leihao Hai bema na amukta tholo leihau imungdagi tholaktuna kaitaragi ma hekta yumai sakpagi maongda koilau lauriduba nasa se na pangde koima arubi khara phatharaga tapna hairi ibema ima wa khara haging asidi kaitaragi ma nang luhong lesi ibema kaino ima aiso yamna liba sunatre nasana yumsida leibase yamna yetlabri ma khoida kanana nangonda yetle hairagene leisabi na koina leibase
ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯪꯉꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅꯖꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯂꯩꯖꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯧꯏ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯆꯨꯝꯃꯦꯗꯅ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯝꯆꯥ ꯁꯔꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯄꯨ ꯄꯥꯡ ꯁꯨꯗꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯏꯉꯉꯛꯅ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ 10 ꯄꯨꯔꯒ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯟꯖꯕꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯁꯨ ꯀꯜꯂꯛꯇꯦ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯇ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯅ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡꯗ ꯊꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯄꯨꯛ ꯊꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯤꯟꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯋꯥ ꯋꯥꯁꯥꯗꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯋꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯏꯃꯥ ꯍꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯅꯪ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯄꯪꯌꯥꯗ ꯌꯥꯔꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯦꯕ ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯃꯥꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯁꯦ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕ ꯂꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯎꯈꯣꯛꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯇꯔꯪ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤꯇ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯎꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅꯁꯨ ꯎꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯦ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯃꯀꯨꯃꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯍꯣꯏꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯕꯅꯣꯗꯣ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯇꯥꯎ ꯄꯣꯏꯔꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯦꯡꯒꯣꯜꯂꯤ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯇꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯒ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯃꯦ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯇꯨꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕ꯭ꯔꯕ ꯑꯁ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯗꯧꯅ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣꯍꯦ ꯅꯇꯨꯅꯦꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕ 이붕어 나뚜도 아이기 가디 장도나라까노 아 레하오레 모이군바디 어 야레 낭다우나 파자도이 셔럭부디네
हानगी मौंगदा अदुम थीजरगा लेजरसनो इतुदो असुमना मताव अनिदा फगी तौना तौनादुना थबक सुबदा माई अमु ओनसिनखिरमी अरुबिना मपुरैबा खेलेंदसु लुहोंबगी वारी अदु हौदोक्लमी खेलेन महाक्सु इना कैरा खुनबा खरगा संग तौबना मसाना लायरबा मसागा नुंसिनरंबा अदुदा साउदुना खरा थुना लुहोंगनबा हाइखो हाइदुना अरुबिदा हाइरमी अरुबी महाक्ति मपुरैबना माना हाइबा वादागा यारकबा अदुदा यामना हराउजरमी यासंगलकबा अदाइदने पोइरै लेहाउगा युमदा लाक्लमी पोइरै सुमांगदगी लेहाउबु कौई अरुबी मपानदा थोलक्तुना इसा पोइरै नत्रो काखलो काखलो अरुबी फिदा अमा लौथोक्तुना पोइरैदा पिरै पोइरै फिदा अदुदा फमथै नंगबु करी लेगे अखोइदगा लाइसिबो इमा लेहाउदा करिनोमता हाइगेना लापने माबु लेतब्रो इमा लेबनी इमुंगदा इमा कौथोरके हाइ लेहाउ नंगबु ताब्रो नापुंग पोइरै लाइने अमता थौलओ लेहाउ मपाना थौलै पोइरै ओइरंबदा खितंगदि हराउजे पोइरै इमासे मरुकी पैसा थिल्लुगे हाइदना थोलकपनी इसागा हेक थेंगनरे नचनगने वारी साननी हाइबदो फजना साना हौरो इमासु मरुकी सेलसे अमुक्ता पिरुखिगे लेहाउ नबुंग से सागा पिथौ इमा चलुखिगे को अरुबी थोंगालमदा थोखरे पोइरै असी अरुबीगी पिकलिंगेगी मता अमगी मचानी nghanmuk poirei arubi hoida mamana sel thilusu haiduna lakhi adudagi masak khangna khibani arubi de matagi luhongbusu satabana matagi lamdusu khanglamde aduna lembasi poirei gi marupne haibasu mana khangludabana adumak isam chamna zatkhibani lehaw nangbu kaidoroge nasado ipapathana ui nasangamdrobo ta poirei kishu tawdeda ado तालेम बतो लाखिरोइत्रा थखाय मुक लेरदी मासलानी ngarang itawgi mamangda nangdo yang wana urame kaidorobona mukta hangbiro haidina hangbu sanga ibane isu ta poire ai kai haiga dawno khangtre kaidoroge nabungda haibse sengna lehauna mamana lemba makhoi ani khangnaba khanglamba ado lemba ka khangnaba da sauba amadi luhongbagi wasu khanaduna matam lepkhiba pumnamak poirei mangonda tamjarami adudi wase araiba amadi oiredorine lehaw nangdi kari khale ta poirei ai ta lembabu thamoi sengna nungsi ai ma kaina bangamoi ima pa bagi mayokta lepage khale ima pa bana ibo haiba indi haiduna inthoke hairabasu intho asano handak mapo asimagidi tal embaga charasu chadrasu hingling imatam kharasidi magal eminarage khalena chan aduna ta poire hayang talembada yasang lakpada khongi kun mohar pambida aibu loba lakbiu haina khara tambiyo phare nangna adumna khalabadi itawdo hayang soidabida ai tharage isan sidi kashu khalunuda nabung khoi meyam leisidi adudi nabung sumam silakjingeida chanaba torake asumna namit adusu adumak housingkhre poireina lembagi maphamda lehauna hairakpa pumnamak tamlami lembana ida ai hausi kaidogane ikhutta sel amata sulaitana karamna no aina lehaubu karamba maphamda puraga chatkadoribano ida nang nupa thukta batawgano nangi damak nata oileisidi aina angamba mateng pangane se agi khudop se kaithoktuna puro khudop se kaithokpada 5,000 mukti phangni hayingmak aigi sagola se thauduna lehaubu lobiyuro aduga atopa khulamada jakhrona khoyani ida khana chaina yaudana lehauga nugaina leiboyuko lemba matawna mabu asuk nungsibiramba asida peladuna kappaga matawbu nungsina lengkonjai mathangi numitni yasanglakpagi kharamamba horakpa aduda lehaw makokta phi ama khumduna mirak narak yenglaga magi kadagi thokduna chakre arubi mana kaithelda pot leba chatkhiba tanjaga oire kanamatana uhodre lehaw mana chatkhiba ado mapabung mahaksu thabuk sathokhibana yumda leitabani lemba masu lehaw bungai duna leiri wahang kayana masado yomlabani mabu thokpa yadraba jala
Mama hoina phajin khraba sala. Yengthoklubani nupi mana lakadaba lambi aduda ure mamli tawriba marak aduda makokta phi ama yetuna ipa pakhana laklibado madu ubada ngasaidagi leitada leiramba thamoi ado khitangdi ingthajabagum tawse changsilai nupa mana lepliba mafam aduda matam khara urudraba aduda nupi mahakto pukning nungsirakduna nupa mangonda chejet konsilai aduga hihik launa kapthorakle nupa mahaksu nupi dubu tapna konduna nupi mabu phathabibagum masam aduda tapna nanthabi upan wapan kayasu anidugi maongda ikairabagum tumina hai humda leikre nupi mabu tapna mathabak tegi lokthokpiduna mapi adubu tapna taithokpi Kari kablino Aila abasidi Talemba Nangla amdraba Aigi sakse Nang amwana uba phangam dabasu Wahai adu haiba loidringai nupi magi machin adubu nupa aduna tablapna lepo haibagi matagumna melakli Kaigino tamna hariba Aini hingli basa Nangi damaktane Nangna wabagi wahai ama hairakpada Aingonda thoklabagum Aini hena wasai Ishordasu Nangonda thoklakadaba phattaba pumba Ifamdo aina pinabiyo haina nizaribane Talemba Aiba thadokpi kanuko Nangi senglaba thamoigi lekonda Iningtamna satpi leirango henbiyo ko Asi haiduna lehau lembagi makhong soktuna khurami Lemba lehau bu hogatpiduna makhoi ani ado sawgal tongduna chakre Arubi mana kaithel halakpada lembaga lehaugana sawgal tongduna chakhibadu thingnei Arubi mamli tawba aduda magi phiman ba ma induna sagol tongduna chakribadu ubada khitang jingnarap tawna khonglei kanna thangduna mayum tamna laklami man khreda aigi phido adugumba phido aigi natana laikai asida leitabani Arubi masanupi gi kada changlaktuna masanupi bu leibra haini yengi adubu leite maning maya da susatuna yengi adu su leite Arubi sagol tonglibadu masanupi ni khanglabada mangol aduda angaobi amagumna hekta makhong makhut sangna tingthoktuna kapi Mange pamnaba hek mange dako Arubi aidi mangjare dako Ijanupi abatang yaujabase laida lamza sara masa aduda chen khredana Aibu miyam sida karini haina ngangna haugadawribano haibanida Imagi beba nang si otolo su pangkreda ko Aigi asa pumna makai re Pungkai re Tanja aduda Mapure ba khailensu thabak halaklami Magi nupi na tawramliba phibam aduda Nupi Karino nangna tawiduna Hongdong amubina Nga saba phangdawai kapado hek mangke kabiduna Kaidarobage ba Mange hairibasine moi pabungaina mange hairibasine Karino di haidi mangi da haribadubo nangbu ngawrabami moi pabung tacha nupido lairaba lamza sara masa da chen kre wahai aduda khelen sauna Kari Aigi isa makna Mama mapa aikhoigi mayokta leiraba Ngasidegi aigi isa leitrabane Mama nang siyumasida Nasanupi wa amuk hanapalakpa yarai Aigi ifamda Nasanupi lungkailam haibido Ngasidi sikre haina khalabane aina Asi haina khelen chauna sangki Numit nini mo haujingkre Khitang lapna leiba lamlen kauba khulladuda makhoi anidu thonglare Poiraina pirakpa sanagi khudok amadi Leihaugi sanagi likadu kaithokduna Piktak tauba yum amasu lamleiduna sarami makhoi anigi Leihau amadi lemba anido Khulgi mi singadunasu adumak nungsina tawbirami aduga anidubusu khulgi mi oi singna piktakna luhongbirami arembada matam manghande nupasu nupisu animak subonomba kanba ngakto oibana chaba thakpagi awatpadi leiramde lemba mana khulgi mi oi singa khulgi pat aduda nga phaba chatlami aduga leihau mahaksu mase mandon thokpi kayaga lawbukta lawlingba chatlami Asumna haukhibana thabum ahumukti haujingkre Laandaba mide Ishorna sustanbi haibaduni Lemba mahakna ngagi thika masa ama tawbadu mai pakpadagi senpham kaya ama phanglami
Senfam aduna lau kharasu leizarami. Haujikti lemba ngagi thika taubada mina sak khangnarakle. Selsu yamna paire. Mahangna sel paire haiduna mibu hanthana yenglamde. Khul aduda awa ana taraba miyoisingda chachatuna dan tawzarami. Sahi kharasu haujinkre. Leihauga lembagasu masanupa amaga masanupiga amukta phaibok oina phangjarami. Masa singsu masak mato yamna phazarami. Asumna Ishwar mana chanbibadagi lembagi imungada yamna harauta yamna nungaina pankhirami. Aduga khilen madi aruba laina amana nabadagi sikhirami. Aduga arubi mahakti mapuroiba amadi masanupigi wakhanda luptuna angaobi amagumna leikhirami.